Zaj no mas hais txog yus cov muam es hlub hlub yus, txhawj txhawj txog yus, tiam sis mas lawv peb cov muam Hmoob no mas lawv tsis ua zoo xav, lawv txhawj mas lawv ua txhawj chaw txhawj kom lawv tus nus tau chaw tim no thiab ua chaw mag cem no. Ces peb cov muam no ces thov txim me me na, cov muam mas yuav tau pauv me me, nej yuav tau hlub nej cov nus kom nej xav zoo, nej txhob ua chaw tiag taw zoo nkaus chaw thaiv theem rau nej cov nyab, hlais riam rau cov nus tsam nej cov nus tuag ev na. Piav no ua ntej tso mas piav. Qhov thib ib mas zoo na, koj muaj ib tug nus txawj txawj kev li kev cai lossis kwv tij neej tsa nyiam nyiam thov mus pab kwv tij neej tsa sawv daws na. Ces tej no ces peb Hmoob ces nyiam haus dej haus cawv me ntsis, lossis nyiam nyiam phooj nyiam ywg siab loj loj, pais ub pais no muaj muaj phooj muaj ywg ces cov muam mas cov muam hais li no rau cov nyab, Nyab, koj hais dab laug kom dab laug tsis txhob haus dej haus cawv os, dab laug tsis txhob mus nrog lawv leg leg tej ntawd os, dab laug haus dej haus cawv os. Es ua li no mas nws tsis zoo os. Kom dab laug tsum kiag, dab laug tsis txhob mus haus dej haus cawv tom tsev ploj tsev tuag na, lossis dab laug tsis txhob pais pais kwv tij mas mus txog ntua nkag kiag nkag kiag rau nej rooj cawv xwb na, es yuav tsum mus txog mus noj mus haus los mus noj mus haus xwb. No mas qhia rau cov muam na, nej cov nus yog cov tsim txiaj, cov tseem ceeb, mus txog luag thiaj rub rau rooj noj rooj haus, mus txog luag thiaj muab thawj hwj caw, thawj pib dej pib cawv rau nej tus nus cev na. Mas nej cov muam hais li ntawd mas cov nyab tau chaw muab nej cov nus cem lauj, koj tsis hnov phauj hais los? Phauj twb hais tias kom koj tsis txhob mus haus dej haus cawv no mas, tau kiag qhov ntawd ces o, tus poj niam tau muab yus cem lauj, tau ib thaiv theem lauj. Ces nej hlub nej tus nus mas hlub tau yog kawg kiag lawm, tiam sis mas tab tom nej txua ib theem ntaiv kom nej tus nyab tau muab nej tus nus cem kom tau chaw tim. Qhov thib ob los mus yog nej tus nus yog ib tug txawj txawj kho vaj kho tsev kho tsheb ub no, es nej tus nus nyiam nyiam khaws ub no, nej tuaj txog nej hais rau nej tus nyab tias, Nyab, hais dab laug tsis txhob khaws khaws tej no, swb swb vaj swb tsev li os, qe qe neeg li. No mas tab tom tau nej tus nyab muab nej tus nus cem xwb lauj. Nej hais rau tus nyab, nej yuav tsum tias, Nyab, dab laug nyiam nyiam khaws, nrog dab laug tu os, nws ntshaw ntshaw es kav tsij ua chaw rau nyab thiaj kam muab nyiaj rau tus nus mus yuav tej khoom coj los khaws cia lawm hnub nej tau siv, nej tus nus muaj txhij muaj txhua es tej yawm yij thiaj tias mus tim dab laug, thov ntawm dab laug, nej thiaj muaj plhus tias ub nej muaj ib tug dab laug tseem ceeb no as. Tsis tas li ntawd, yog nej tus nus ua tau ib yam dab tsi na, mas lossis mus koom kwv koom tij na, es txawj txawj es luag thov thov heev na, no los nej tsis txhob cem cem nej tus nus, nej yuav tsum qhuas nej tus nyab tias, Nyab, dab laug nyiam nyiam mus thiab kwv tij pug poog dab laug, nej ua siab loj loj no mas nej tus nyab thiaj li tsis tau chaw muab nej tus nus cem cem os. Puag thaum nej tus nus yuav nej tus nyab los na, tsis txawj cem neeg li, tsis txawj cem qhov mus pab kwv pab tij li, tsis txawj khaws khoom ntau npaum cas los tsis mas, vim yog yus cov muam tuaj txog mas yus cov muam nyiam nyiam muab thaiv theem rau kom cov nyab tau chaw tiag taw muab tus nus txiav caj dab no na. Dhau qhov ntawd los peb cov nyob ntuj qub qab na, nyiam nyiam nyuj sib nraus thiab nyiam qaib sib ncaws thiab nyiam dev raws kauv raws npua teb na, mas cov muam tuaj txog mas, Dab laug, nyab, tsis txhob kom dab laug yuav yuav nyuj sib nraus os. Es yuav yuav nyuj sib nraus dab laug khwv khwv os. No mas tab tom nyab tau chaw tiag taw muab niag nus cem thiab xwb, mas tsis tias dab laug ntshaw ntshaw es yuav los nej nrog dab laug pub os, lossis nej mam nrog dab laug saib rau dab laug es nws ntshaw ntshaw tsim rau dab laug, yeej tsis qhuas li lauj. Mas lawv mus tuaj lawv tus nyab tog kom tus nyab xwb ces nyiam ib tug dev raws npua teb, nyiam ib qho dab tsi los, nyiam ib rab phom zoo los cov nyab mas tsis txawj cem li os, yuav los puag thaum cov nyab me me es nyab tsis txawj cem li os. Tiam sis cov muam yog cov li ntawd na, cov muam thiab cov niam pog thiab, lawv hais kom cov nyab muab tus nus cem. Ces thov nej hlub nej cov nus lub qhov muag thiab na, nej hlub nej cov nus lub qhov muag, nej paub tias nej mus txog qhov twg na, tus nus twg noj tau hais tau zog mas nej qhia kiag tias nej yog tus ntawd, tus muaj koob muaj npe zog no ces luag Luag tej tias, ub, koj niam yog tus no tus muam ntag, neb niam yog tus no tus muam tus yawm yij ntag no ces vim yog nej cov nus quav dej quav cawv thiab lub siab hlob ntshaw ntau tsav ntau yam, muaj txhij muaj txhua ces lawv thiaj saib taus nej ces nej cov nus ua neej pub rau nej ces yog qhov no na, qhia rau cov muam paub li ntawd. Qhov no ces lam tham pem xwb na, cov muam txhob chim thiab na. Hais rau cov muam nyiam nyiam taug xaiv xwb, ho cov muam zoo zoo ces zoo zoo os. Ces ntev ntev tsis tau los nyob Facebook li, los nyob kom nej pom tias ob peb hnub no khwv khwv plaub hau dawb tas, los piav pem kom nej paub tias tseem nyob hauv Facebook thiab, tsis tau muaj mob muaj nkeeg dab tsi, tseem noj qab nyob zoo thiab. Bye, ntsib nej dua.